Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsan bir hastalık kümesi gibidir. Kaç çeşit hastalık var insanda, ihtimalde olsa bunu tıp da bilmiyor. Hastalıkların alt hastalıkları bile yüzlerceyi buluyor. Bu hastalıklardan, sıkıntılardan biri de insanların uyurken horlamalarıdır. Horlama birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe derken ikinci bir insanın uykusunu, hatta rahat oturmasını etkileyecek kadar da aşırı olabilir. Yani dayanılabilir horlama var, dayanılamaz horlama vardır. Horlama bir hastalık, sıkıntı ama Allah'ın izniyle çaresiz bir sıkıntı değildir. Tıp mücadele ediyor. Bir sürü teknolojik cihazlarla horlamanın önüne geçilmeye çalışılıyor. Bir hakikati konuşacak olursak, gerçekten hele uykusunda titiz olan, küçük bir sesle uyanmak zorunda kalan insanlar, horlayan birisinin yanında uyuyamazlar. Uykusuz sabahlamak zorunda kalırlar. Karı ve koca bir yatakta yatarlar. Kadın ve kocanın geceyi uzun süre ayrı yatakta geçirmeleri mümkün değildir. Bir gün, 2 gün olabilir. Bir ömür eşi horladığı için başka yatakta yatmak zorunda, başka odada hatta yatmak zorunda kalan bir eş, evlilik hayatı açısından stresli bir evlilik yapıyor demektir. Evlendiği eşi, erkek veya kadın açısından, kimin açısından bakarsak bakalım, ileri derecede, yanında uyunmaz boyutta horluyorsa, eş boşanma talebinde bulunabilir mi? Şüphesiz, neredesin ey insanlık? Neredesin ey vefa? Neredesin ey sabır? Diye soruyoruz. Ama bir gece, bir ay, bir sene, 10. sene, 20. sene ve akşamdan sabaha kadar. İnsanız, aciziz. O elinde olmadan horladığı gibi öbürü de artık elinde olmayacak şekilde dayanamıyor olabilir. Ne yapacağız? Kesinlikle Rabbimizin ihsanı olan tıbbı sonuna kadar değerlendireceğiz. Aylarca sürse bile, 10-20 hastane dolaşmamızı gerektirse bile tedavisine bakacağız. Yastık mı değiştirmek gerekiyor? Akşam şunu yememek mi deniyor? Doktor mesela 10 kilo zayıflarsan horlamazsın mı diyor. Deneyeceğiz. İtaat edeceğiz doktora. Sonra da buna rağmen artık dayanılmaz düzeyde ise, ki bu düzeyde horlayan birisinin yanında uyumayan bunu anlamayabilir ne demek olduğunu. Psikoloğa müracaat edip bu evliliğimizin devam etmesi için uygun mudur bir ortam diye istişare etmek gerekir. Eğer psikolog senin dayanma gücün kalmamış derse, eşler ayrılmakta sakınca görmemelidirler. Ama bu beyin ameliyatı gibi en son müracaat edilecek seviye olmalıdır. Birbirlerine iftira etmeden, başka kabahatler yüklemeden tatlı tatlı ayrılmasını bilmelidirler. Acı, hoş değil ama gerçek böyle. Çünkü eğer kadın veya erkek bu konuda sabrı biterse, başka nedenler yüzünden boşanma yolunu denemeye kalkar. Bu ise küçük bir olaydan büyük facia üretmek olur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.